ikipe nyene ya FC Barcelona niho tukiri. Marc-André ter Stegen Landry yatangaje yuko atifuza gusohoka mu ikipe ya FC Barcelona nubwo amakuru yarahari yari yemeza ko Marc-André ter Stegen nava mu mvune ari busohoke mu kwezi kwa mbere muri ikipe ya FC Barcelona. Ter Stegen ati nta na hamwe nja ndi hano atahubwo niteguriye cyane guhanganira ikibanza cyo gutangura mu kibuga muri equipe yitwa FC Barcelona. Landry tuzi ko equipe yitwa FC Barcelona franchement yamaze kuba yereka witwa Marc-André ter Stegen ko atakimufise muri projet ya equipe yitwa FC Barcelona. Kuri ubu bafise umunyegori nimero 1 witwa Juan Garcia nubwo ari mu mvune. Bakagira witwa Wesley bigaragara ngo ari mu kibanza cya kabiri. Aho hafi bakagira umugabo witwa Marc-André ter Stegen nubwo tutigeze tubona intango ziwe za saison ugiye ari kubana na equipe yitwa FC Barcelona yakaza kuba komeye kuko gushika ubu uyu mugabo w'umudagi w'imyaka 33 ari mu mvune. Amakuru yasohoka yemeza ko Marc-André ter Stegen nava mu mvune ari burabo bujya sohoka muri equipe yitwa FC Barcelona kugira ngo arondere equipe akinamwo ashike mu 2026 mu gikombe cy'isi ameze neza ku buryo umugabo witwa Julian Nagelsmann yomugirira ikizere. None ter Stegen ngo sindota mva muri Barcelona nifuza guhanganira umwanya muri equipe yitwa FC Barcelona. Uyu munyezamu aracara umunyezamu guhanganira umwanya mu equipe ya Barcelona yamweretse ko muri projet bafise z'imbere yewe ni za hafi uwitwa Marc-André ter Stegen batanakimwiyumviramo. Iyo bavuze higanwa canke guhatanira igihembo kanaka gihatanira bari mu kibuga kandi en fonction y'imyaka bariko. Bon, ntibivuze ko umunyegori akuza to umunyegori yaranze umwaka. Ntibivuze ko mukinya ashaje atotwara Ballon d'Or mugabo no munsi wotwara Ballon d'Or gututure kurakina wo kwitwa umukinyi mwiza gututari kurakina wo habwa umwanya wo kurivaliza n'abagiye batandukanye gute utabanye neza novuga ngo n'uburongozi muri rusange. Jewe na muzi mpagaze ku ijambo rivuga ico umugabo yitwa Marc-André ter Stegen ndamuzimwo yarabaye uno muzi Stegen asigaye muri harabaye gusumba mu byo yotanga uno munsi. Ndemeranya nabemera ter Stegen koko jewe naravuze ndafise n'imiburiburi match za Barcelona shobora kuba narabonye nka saison 3-4 Barcelona mbi ter Stegen mwiza yanamubura none bagasafaringa gusumba kuko uhereye nyuma yuko bari baje gutwara Champions League Barcelona yagiraga abanyinguvu buhoro kugera yaho zihera zigaherengetera hamwe zigara mbona umugabo witwa Marc-André ter Stegen nkavuga ngo noneho wowe usigaye uri nka Dege yo kwa Manchester United yisanze afise smarring na nuno mugabo wundi yambara kana yitwa nde Jones. Phil Jones. Ugasanga wowe wisanze ufise Jeremy Mathieu na Pique imbere yawe, ufise Serginho Deste, ufise Barriere Min, ufise abakinyi nka Badinye, ufise abakinyi nka Gomez hagati mu kibuga nkiyumvira ngo ter Stegen urinde wo kugira ngo wikore no mitwaro. Mugabo ibyo byose akabisirimonta 2020 nimba atari 20 niba nibuka yatowe nk'umukinyi yaranze La Liga irimo abakinyi b'ibihangange nka ba Benzema, La Liga irimo abakinyi b'ibihangange bagiye batandukanye. Mugabo no munsi ntarirenga ricaka izuba yo riserutse igomba kugira igihe rikarenga. Ter Stegen sinkibona yuko agifise umwanya muri equipe yitwa FC Barcelona wo kuza kurivaliza n'umwe yitwa Juan Garcia kuko niba mwibuka uburyo nawe yinjiye muri Barcelona avuye mu gihugu cy'Ubudagi asanga ahahuriye n'umugabo witwa Claudio Bravo yaraje kugira igikombe cy'isi gitebwa muri 2014 ari kumwe na Chili. Barcelona bayambonye iramusimbana mugabe iravuga ngo nimba twebwe twifuza igikombe ko turi kumwe n'umumenyereza mwiza nka Luis Enrique nigiki gisabwa no kumenya ngo umunyegori ni mwiza mugabo turifuza uwundi akiri muto azoza no kumuchallenginga wanashaka bikaba ngombwa yuko wamutama yishira kuri pressure yo gutanga ibirenge ivyo yotanga akimaze gushika
Barcelona ifata Ter Stegen imubwira ngo wowe uri umunyegoro muri Champions League, Claudio Bravo uruwahasigaye hose. Ico gihe ibikombe baregeranya batwara La Liga batwara za Champions League. Noneho Bravo umwaka umwe wari ukwiye kugira ngo abone ngo ikintu citwa imyaka ikintu citwa imyaka kiri gito sincemerewe kurivariza n'umwana yitwa Marc-André Ter Stegen, reka noneho jewe nsohoke mpebera umwanya umukinya kiri muto yikinira cafata equipe ya Barcelona layiheka. Rero buryo yinjiyemo nibwo buryo Joan Garcia yinjiye n'ubushobozi binjiye bafise peut-être ni presque bumwe. Hamwe no munsi nawe buryo Claudio Bravo yasohotsemo yarabubonye, yarageze kwicarana akavuga ngo harageze niba hatarengeranye ko ntandukana na club yitwa Barcelona nkaja kuronderera ubuzima handi. Ni jewe nashaka nabonye umugabo yitwa Julian Nagelsmann akimufise mu icizere avuga ngo ejo nejo muri nagaruka niwe munyegori wa mbere dufise mu gihugu c'Ubudagi tuzotwara mu gikombe c'isi. Ivyo rero kugira ngo nabandanye Nagelsmann baracamwana mu munyegori nimero 1 gusigisige no kwibaza niba ari bukomeze kumubonamwo nimero 1 mu gatari karakiramo. Niba ugomba kubiprova yuko ivyo mumenyereza kubonamo nawe wo bitanga, ugomba kutwereka ikintu kivuga ngo ndagomba kuronka club n'imiburi nubwo biri ku rwego rutoyi mugabo ico nshoboye abantu barakizi mugabo ingarurira urwego ingarurira ritme. Hanyuma Joe Ter Stegen nisange mu gikombe c'isi c'imigwi mugabo bivuze ngo niyo ngingo yarakagombye gufata. Yes, Ter Stegen ndemera ibikorwa yakoze. Ter Stegen ndemera ko hari igihe namufashe nk'umunyegori wa mbere ku rwego rw'isi mugabo ivyo vyose tumenye ngo nico gituma habaho kahise kindengagihe nakimitakivi mbere hakabaho kubuna kazoza. Unamuze Ter Stegen asigaye muri vya kahise muri kubu ntahari no muri kazoza. Nico gituma mvuga ngo iyaba ari uwiyumvira gutandukana na Barcelona wari wo muti mugabo n'umuzi nibakibana mo urivariza n'umwana w'ikibiriti caka nka Joan Garcia mu gihe witwa Ter Stegen utanafita n'imibano myiza na mumenyereza nka Jurgen Klopp nako nka uyu musaza mugihe kandi equipe inafise umugabo witwa Sosthene banamukurutisha aho hafi utanabanye neza na equipe uskura agomba kubandanya kuba mu buzima bwo gupingana na club kandi wowe ukeneye ahantu ugomba kuba kugira ngo balance niveau yawe ugaruke mu gikombe c'isi. Jacob Gandero ndabona ngo kwa Barcelona yararangiye mboyamba uyu mugabo Abdul yakoze ico twokwita blood of ikomeye cyane mbere ko banashakaga ino mvune na equipe yitwa FC Barcelona. Mwese muravyibuka Barcelona yandika statement ivuga ko azogaruka nyuma y'amezi agera kuri no kugira ngo bikunde kibanza cyo bacanike mu wundi mukinyi. Uyu na La Liga ubwaye akayibwira ngo ibi Barcelona kirababwira sivyo. Jewe twaravuganye n'umuganga yuko nzogaruka inyuma y'amezi agera kuri 2. Uyu mukinya agiye mu mvune agize blood of fer na equipe igomba kumusohora we akavyanka. Ubu muri equipe yitwa FC Barcelona Ter Stegen twomwizeza umwanya ariko mu nkundire tubiganire ko kandi tumaze kumva isaha duhabwa na Bet nimero ya mbere mu bijanye no gutigira umunkino zigiye zitandukanye. Bet irabamenyesha isaha ni isaha 2 z'ijoro. Menya urugero kwa Unasikiliza PJ Classic FM 97.3 Sound of Happiness, radio station number 1. Safibu irabamenyesha isaha ni saa 1 z'ijoro. Unyoye ji safi usinzira neza. Unyoye ji safi usinzira neza cyane muranunga ni saha duhabwa na Safibu. Birumvikana basanzwe bahingura amaji ameze neza cyane mitobe gitandukanye. Ubwo rero ni saha 1 y'ijoro yuzuye neza cyane muri tizo 97 n'ibice bigera kuri 3 muri no nama ya sport yacu turimo kuri no mugoroba. Abdul nako ndavuga ni uyu mukinyi yagize blood of fer mbere ko aja mu mvune na equipe akereka equipe ko ativuza kwava mu equipe yavuga ngo ugomba gusohoka muri equipe yacu kuvuga ko kigwanira umwanya n'ubundi avuye mu mvune twobiha amahirwe ngana gute ubwo we kubwiwe personnellement Marc-André Ter Stegen iyi ngingo nishobora kuba mbi kuri pare wiwe turetse equipe yitwa FC Barcelona kuko tuzi ubujya agomba gukina igikombe c'isi ari kumwe no mu guserekera igihugu Ubudagi. Hari kintu Landry yavuze ngo
yisanze muri ekipe ya Barcelona mu gihe Barca ifite undi munyegori mwiza baramubwira ngo wowe akazi kawe ugenda ufate muri Ligue des Champions yanabaye nziza. Le 17 septembre 2014 bakina na ekipe yitwa Puer Nicosia muri Ligue des Champions nibwo yagaragaye bwa mbere mu mwambaro wa Barcelona muri Ligue des Champions n'abafasha bitwara neza uwo mwaka. Kuva ico gihe je novuga ngo ivyakurikiye kuri Ter Stegen yabaye amateka. Sinoja kure na Landry hari umunsi twavyuka canke iminsi twavyuka tuvuga ngo uyu munsi nimero ya mbere ku isi mu banyegori yitwa Andre-Marc Ter Stegen bitewe n'ibikorwa twabona akora. Rimwe na rimwe Barcelona ikamubera mbi ariko we akayibera mwiza. Hahandi wona ngo iramukeneye akahaba na hahandi asabwa gutanga ibirenze ubushobozi bwiwe akabitanga. Ubwiza bwiwe bwagiye buraheramwo buhoro mu minsi heze ariko bishingiye ku bikondoka yagiye aragira ariko bihuye n'imyaka yagize bujya kuva ku myaka 23 uri muri club nka Barcelona igusaba byinshi ukamuri present umunsi ku munsi naho tuvuga ngo abagardie bakunda kuramba ariko uko kuramba gushingiye kuki ku nkino nyinshi wakinye kutagira ukuruhuka. Ter Stegen n'umuntu nawe yambaye umubiri agomba kuruha ivyo yatanze yarabitanze ariko je uyu munsi sinoja ngaho nemeza abantu ngo ku myaka 33 uracafise vyinshi vyo gutanga ku buryo ekipe yitwa Barcelona yo bikigukenera uhereye ku mvune wagize no kwita mbi cyane ku mukinyi. Iruhande y'iyo mvune hari ikintu je nita ko Barcelona yakoze ari ciza kuri yo gukora timing neza cyo kumenya gusubiriza Ter Stegen hakiri kare. Mbuyamba ni bakunda kuvuga ngo iyo abakinyi bishuza ekipe Bruno Fernandes na Dege bakwishuze Manio. Stegen iyo abakinyi bishuza ekipe niyo kwishuza Barcelona yoyifungisha. Nawe abafite ibintu byinshi agomba kubasaba. Ku mapingu. Kuko no munsi Jondazi Barcelona mbi kandi mbi. Barcelona ageze ku rwego rwo gutunga umugabo witwa Junior Firpo kuri 3 habaye amakimbirane hagati y'abamenyereza na Jordi Alba igatunga Junior Firpo kuri 3 ifise de Serginho Deste kuri 2 bakinye match na Paris Saint-Germain kuri Camp Nou akakana ka Serginho Deste bagakuye kwa Ajax Amsterdam ngo babonye igisubizo cha Daniel Alves gacungana na Kylian Mbappe match itaranatangura ndavuga ngo uyu mwana mwadendereje mugomba gushira ku karubanda Ter Stegen abantu bakomeze kuvuga ngo umunyegori yararangiye mugabo mumenye ngo nta kintu na kimwe muzanye mu kibuga gomba kumukingira igisizi mwe cyitwa Kylian Mbappe ico gihe bayitsinda 4-0 Mbappe batsinda hat-trick. Rero kugira Ter Stegen wabaye umugisha mu myaka myinshi Barcelona yamutunze ariko tugarutse mu vy'iyi minsi ya hafi kugira imvune nkijya ugaca usanga inshuro zibiri zikurikirana no kuba Tidiga Macros inshuro zibiri zikurikirana uri kurivuza uri mu bibazo novuga ngo na club yabo kugira ngo muhuze harinze kuba ivyicaro birenze 2 3 4 5 ariko uza kugondozwa nk'umukinyi kuko turabizi ngo kwicara ngo usumbe institution umuntu biba bigoye aza guca bugufi aremera ko ibibazo bifise yemera yandikwa ry'umugabo yitwa Juan Garcia yorohereza equipe yitwa Barcelona ariko uyu munsi nimba ku myaka 33 yizera ngo ndashobora kuva mu mvune nkagaruka ngo nje gufasha equipe ya Barcelona biragoye. Mwavuze ikintu ciza cyo kuba abadage bakeneye Ter Stegen nk'umunyegori nimero ya mbere mu gikombe c'isi baramukeneye kandi nawe arabakeneye. Sinibaza ko uyu munsi yicara akavuga ngo ndamutse ntakinyi igikombe c'isi byo bari byiza ariko nkaguma muri Barcelona. Barcelona ifise Juan Garcia muto kandi yamaze kutwereka ngo ukuza kwanje ni kunsavye igihe kirekire kugira ntangure kumva ko nkwiye kwambara umwambaro wa Barcelona. Mu minsi mikenda habaye ndawambaye kandi urambere abantu barabibonye. Hari umutama yitwa Sosthene hariya je sinigeze ndamwemera mu mateka yiwe pe nase kubesha sinigeze ndamwemera kandi n'umwaka weza abantu bavuga ngo urumva ngo hari byinshi yatanze muri equipe ya Barcelona je ndi mu bantu mvuga ngo nivyo ivyo yatanze mu bishima ariko je ntavyo nshima nta shimwe nigeze mbona muri ujya mutama nobona ku rugero rwo kuvuga ngo nivyo Ter Stegen wobo hari ugasubira inyuma ukareka kwitwa nimero ya 2 ujya mutama ari hajya kiretse Barcelona uyu munsi nibibazo vy'ubutunzi yibereyemwo
ikeneye uwaka bike gusumba uwaka byinshi ahubwo jewe hangiye hose ubunzohora ntemberana inkoni ku buryo umuntu anyaga ibyiza vya gatabi duserera ntabyo nigeze mbona muri kariyeri ye nzohora ngenda n'inkoni ku buryo umuntu ambwiye ubwiza bwa gatabi duserera mugomba kubangamira abantu mugabo si ukubabangamira Barcelona itsindwa 4 igatsinda 5 akazi kose kikoreye Rafinha na Lamine Yamal na Robert Lewandowski muce mukagereka nico kintu niko ndakubarira uno munsi nimba PJ Classic FM isamirana hanze abantu bakumviriza bakaca bazana umukozi yitwa Kilomike bakamwangaja Kilomike ntihagire ikintu na kimwe uzokora kugira ngo PJ ive handi wayisanga nayigira higeze handi mugabiri kwiguhemba amafaranga yawe buri kwezi uri gisuma ako gatabi mu muhoriki uri gisuma umuntu yiviriye mu zabukuru avuye ku mucanga bamubwiye ngo ingukine igihe we atari bwaje mu zabukuru iciza umuziko n'igihe ariko turaturuka kwivariwa abantu nyibutsa rya zina ryawe ryonza ndaguhamagara Chimanga ako Chimanga we jewe uburyo umuzi kwa Arsenal ndamuzi wenga mwirukana bapfuye itabi ndindira yaramubwiye ati ndarinywa kuko ndumumenyereza ariko wewe uri umukinyi ntabwo byemewe uburyo umuzi kwa Arsenal n'uburyo umuzi kwa Wishera riheba ariko waramubwiye ati akome bitabi ndagiye n'uburyo umuzi kwa Juventus dotire ubwo Arsenal mwirukanizanye David Ospina reka kuzunguruka ndazi ko abantu hose ari mubi ariko umwaka uheze yarataba tuvugisha hari gihe umuntu agira umunsi umwe ugahenwa n'iminsi yose bro hajya n'ibimwe Imana igira gutya umuntu akabona amafaranga mu busaza byarasakira umusore na brochette atakishobora mu mwaka uheze yarahagaze bro tuvugana ukuri mu mwaka uheze on se contente de sokona nese ntiyasombeje kuri yamwe kare kanani kandi pera nta Stegen ariko uziko none se mwashaka na kipenya be mwiza ari hanze ku gatebe uzikwemera tebe kubera iki reka ndagutume match imwe ahubwo twumvikane match ya Bayern na Barcelona bayitsinda 4-1 no iye yo mu mwaka uheze Rafinha yifatira abantu nk'aba Upamecano bayitsinda 4-1 igitsinda cyo mugabo bitware Lewandowski na hat-trick ya Rafinha mu rukino rwarinze ruhera Rafinha yatsinze hat-trick ntamushira ko mutima gusumba wono shira kuri Penya na Kasado turetse n'ivyo uzikombo yamba bujya Penya mu gutakaza ikibanza itabaye urwego rutoguyiwe ahubwo habaye izindi question disciplinaire yari indiscipline of course yari indiscipline bivuze ngo uwo munyezamu deja yari yaje ari nimero 3 kwa Penya yes no uyu yaje ari uko Ter Stegen avunitse yeah of course hanyuma avunitse baravuga ati twane dufise amafaranga yo gucashura umwana umuzamu munyene reka turabe quick fix havuga ati ubwo umukozi atawuhari n'umuntu tukaba twagwaye n'umusi ntiduteka reka tuje kuri restaurant bameze nk'abaja kuri restaurant ati tuzoteke je uteka yacu kuri restaurant urafunguye ho munsi byagutembe nta kibazo nubwo usanga batetse ifiriti mu makoto acafu ariko kazimura urayuri higeje ugasanga babirongoroye ngo birye bikakugirira ingaruka Ter Stegen umviriza uko yaje niwe Ter Stegen bafise uriya muvandimwe ntuza uriya Sosthene ntumbwire ngo ni nkibuye guterekayo uko iyo bamukuye barahazi ko yari yagiye kwiruhukira yarahahagaze Imana imuhumugisha ari gihe umuntu ya Barcelona ifise ibindi bibazo byinshi twemeranya kino kintu Imana wamugisha ni umuhese ndaviance mugabo no munsi franchement parla hagati ya Stegen yakona navugwe hagati ya gatabi na Barcelona hagati ya gatabi na Barcelona mu mwaka weza ninde yari imitsuwundi kuko hahanire Barcelona ndindira banza umvirize uribuka Madrid itwara Champions League 2022 hageze ahantu Madrid yo gutsinda igitsindo ku munota wa mbere kurutwa kababwira ngo igitsindo kirinjiye ku munota wa mbere ngomba ndakidefende jewe kurutwa iyo ningi kugera match irangiye kubera ko iyo ningi equipe nziza ndagusavye umbwire Barcelona kinitashitse ko ni finale ya Champions League mbwira uruhara rwa guriya mwe Chesney uretse uriya mwe ariko w'imbere yawe haba umwe screw w'umunya ajyavuka ugera umunyayirigo mbabarira sinshaka no kuvye ahantu havutse Godini ntabwo wovuka umwe screw nkujya inde Jembo na Barcelona bamwaruje arojo ari kuri list mba numva noca nta ariko urumukenye mwize equipe rotse kumongeza amasaza gushika 2030 nyene Barcelona niho mba ndayibonera nkabona n'aba scroll ico bwiza bwaraje no kiza mu havude tourna
sije turiko ariko reka twigire ariko je nasabye mu nyere Ngo ku bwiza kukijanye bwa na Sezini gatanu. inde Chesney Eh. ya tire kadre igitsindo Abdurazaki bamfashe wewe Abdurazaki ubwiza bwa Sezini mbuyamba avuga ni kubera yemeye kuva muri retraite akagaruka akaza kwa Barcelona nta kindi yaraje arahahagarara kandi ariko ntabwo twemeranye ko Sezini ntabwo ari Thibaut Courtois, Sezini ntabwo ari Marc-André ter Stegen. urwego Urwego rwiwe rwiwe ni rujye ntabigishi oya yatanze ibyo yarashoboye oya hari igihe byahurirana yatekeye gishi bya ukuntu utekera urigira niki ugasanga batekeye gishi nyene byagoranye rega hano hari umukinyi wa basket wo ngaho ndagutera iyo nkuru yagiraga niki ankora kuri kaya umugongo w'ingona urumva hanyuma bari South Africa vani mwaragira gutya bagiye muri entraînement baravyura biranga byaranse ko byuka burya ryamure kuyaruka entraînement zihetse ayo makuru ni anyayo nawe novuga urumva rero bro bugitabi cyangwa mbonye n'umuntu amutabi uri no tugaruke kuri Marc-André ter Stegen turamuragizeko yanarinyoye imbere ya Sevilla mu kwita igitsindo cararasara arahinduka aravuga ati aratwenga aromagana kuri Sevilla nanje nawe uhagazwe imbere n'uriya wobitanga tugaruke kuri ter Stegen niyo wowe Jonathan nkeswe Chesini ter Stegen rero nako ndasubira inyuma ndaraba iyi case twayigarutseko ubona ko ari umuntu ariko aragira Brado Fer na equipe ya Barcelona. First of all abantu bumve ko ntabwo bigeze bahuza bava hamwe ariko ntibigeze bahuza umugabo witwa Sifri iyo umuntu adahuza n'uyundi ku buryo Pepe ahantu asanze yayature nibaza ko banahuriye mu kabare nibaza ko umwe yoca bisubundi Pepe yari guhava sohoka asanze yaturi Pepe yagiye muri Arsenal muri Barcelona agira gutya yaramwiruka araraba uburyo yo musohora ku nyungu za Busquets kandi akuteza umunyakote d'Ivoire mu Espanyol woteza imbere umuntu w'Espanyol ibi bintu birumvikana hanyuma ageze muri Man City n'ubundi yahisa mujugunya ariko Pepe nasanze je ndamurengera ko biri abantu bavuga ngo numurasiste ngo contre le noir zirabyemera kuko nago yahisa jugunya oya Espanyol je uvuze ngo kurenganya umuntu kubera racisme Espanyol ahubwo ikintu maze kubona racisme nuko tutagomba kubifatira ku rukoba mugabo w'ibihugu nta munya Espanya karaba umuntu wiwabo uzurorera kirazira nta mu Espanyol akaraba umuntu wiwabo mugabo wewe akoze ko Arsenal wogira ngo ni be ya Espanya Arsenal ni be ya Espanya kubera boss n'umunya Espanya wabonye yo wese aca kwega kaza erega na Wenga yazana abafarasi Wenga mu bantu bambere bigeze kwarinya bwa mbere mu gihugu cy'Ubwongereza kipe irimo bakinyi 9 bavuye out ya Premier League out y'Ubwongereza kandi b'Abafaransa yeah, of course so bivuga ngo rero je nako ndavuga ngo je Ter Stegen nigeze kubivuga mu kiganiro turi kumwe n'aba batipe mu gatondo ndavuga nti Ter Stegen ubwo ugiye ahantu ubugira ijisho rikuraba neza n'iri kuraba nabi uraribona yagize ikibazo aravunika bituma noneho n'uwo mwanya wo kugwana ubunyone ntashobora kugaruka iyi mvune yagize aheruka gukina ryari Ter Stegen aheruka gukina kera bro kera cyane ya aheruka gukina kera izi mvune ziri repetitive ariko kandi tuvuga izi zisubiza tunemeranye ko anava no mu mvune zimwe mu nkino yakinye twabonye ko yagarutse afise urwego rutoya yarafise urwego rutoya hanyuma mu nyuma yongera aravunika cyo kintu cyuko badahuza n'umumenyereza ashobora kuba hari ingingi murengera nkuko twabonye Nirikajugunya nani Donnarumma kandi twese tubona ari umukinyi mwiza iyo rero bigenze gutyo ubigenza gute wewe nk'umukinyi ucuraba inyungu zawe uyu je mbona buya naho twovyagiriza coach je mbona ndavyagiriza institution hanini avuga ngo turi equipe y'abanya Espagne kandi ubwo turose offre yo kuba dukoresha umugardie mwiza wa Espagne hako umugardie wa Espagne yobu wa Athletic Bilbao afaza ariko mu myaka iri imbere azoba ari uwa Barcelona dufise umugardie wacu yitwa gardie wa Espagne ico ni kintu cyambere kigira kabiri waraba imyaka ya Joan Garcia ni ya Ter Stegen nanjiye offre ni byashikiye Chelsea nuko yaciye abahemukiraja kwa Real Madrid ariko nibuka ko ntuze baravuze ati ivyo waduhaye biramaze Petre Cech n'umutwe warawumenye uri kuradufasha ariko wewe paraporo ya Thibaut Courtois du prefera wewe iyo myaka rero barayiraba buyi imyaka iri très important muri football jikino cambabaje ni Ter Stegen yapfunze umutwe kandi ko bigaragara ko Ter Stegen bro
Barcelona bishobora kudakunda ariko hari ama equipe menshi yokenera service za Ter Stegen kandi akahoransa none akaransa kariyeri ujya hari ukuntu Pep Guardiola Monaco ntabona ko yagiye kuvuvudikira umunyegori w'umudagi ari kumwe na Bayer Leverkusen baje gutwara shampiyona mu mwaka waheze ariko no mwaka bakayibura nimba Marc-André Ter Stegen no munsi yari kugera kwa Monaco amagara kamukundira ubwo hari abanyegori wari kwisanga ugomba gutunga wundi imbere mu igori rya Monaco kandi equipe iri muri Champions League wanashaka no muri Ligue 1 ihagaze neza siyo yonyine havuze n'amaklebe yo muri Premier League yerekana ko yo mujana n'ikinyamakuru cegereye Man City rega Man City rindigura Donnarumma ni kudotonene ntitwari mu kiganiro se ntimuvyibuka ngo bujya ngo baratandukanye Paris Saint-Germain na Donnarumma impamvu ubona atari muri gahunda zo kumugura yaramaze kugura abagarizi babiri yaramaze kugarukana uyu mupeti w'abongereza Trafford umwana na Bettinelli kwe kwa Chelsea ariko Bettinelli warashaje Bettinelli n'umwana murabe n'umwana gusa yari mu bench kwa Chelsea deja yari wa gatatu kwa Chelsea imyaka 31 kuri Bettinelli arakuze Bettinelli arakuze ariko yaraje gutwaza abandi hanyuma yarakuze kandi uzi ko bafise na Ortega yari karaplanifya yuko mu Braziliye amwirukana hanyuma azanye James Trafford nk'umu nimero ya mbere Trafford bamukatishije umwaje wagize imisavye navyidoga sinzi ngene bazobijera yaramubwiye ati ubwo twakatishije umukinyi wacu yaragiye kuramplasa Nick Pope muri Newcastle ni gute none muciye muzana umugarizi kandi bigaragaza ko asumba wacu iyo ni agency ya irikirajana na kintu na kimwe gari cotuma wiyumvira James Trafford ku rugero rumwe kumuza rumwe na Janenge Donnarumma ntibishoboka ariko impamvu bari kuburira isoni y'isi mupira amaguru wowe yiburiye isoni ariko ku nyungu z'uhagarariye umukiriya we ubu muhemuke kuko ivyo mwavuganye nuko muri football ngize imisi mbona ibintu abantu ukaza wumva warabibonye kuri nimero 9 wa Liverpool kwa Newcastle barase kumurekura hariho ngo agreement sivyo consentement donc ibintu mwavuganye mu biro n'umuntu je mbona professionnel mu bintu bikuye kuba bigenda mu nyandiko kuko hari gihe umuntu akwigarama izuba rivu cyane twarabibonye Tottenham buya nuko Harry Kane azaho Tottenham yamukuye paraporo n'ingene Arsenal yari mujugunye ariko Levy yihakanye Harry Kane imbona nkubone muzi ko byari byarangiye imbere yuko Haaland aza kwa Man City Harry Kane yaramanutse mu hari kwa Man City arabwira ati je nzokina nta ngorane ariko murampemuke kuko ivyo twavuganye nuko nari gusohoka isezo so uyu muvandimwe rero uravye nkubona ariko ndaraba imatch yaruka y'Ubudagi batsinze 4 kubusa Oliver Baumann imyaka 35 wa Hoffenheim niwe yatanguye mu izamu imyaka 35 wumve equipe akinira ni Hoffenheim iyi sinzi igihe mwe muheruka ija no muri Big Four ntabyo mperutse jewe umunyezamu wundi ni wa Stuttgart equipe ubona ko igerageza kugira uwo bita Alexander Nubel imyaka 29 ubundi nuwo bita Finn Dahlman wa Augsburg abo nibo bazamu bahamagawe iyo ni gute umuntu yihimye muri trave no mwaka mu Budage ego kuko muzi ko yahagaritse grand frère wiwe iyi yari okaziyo kuvuga ko je novuga ngo ari mal chance nkuko twabonye muri equipe nationale ya uyu muzamu wa Atletico Madrid ya Samirande Slovenia Yano Black ibujya yariye bench igihe kinini kubera umuzamu Samir Handanovic Samir Handanovic wa Inter de Milan muzi I mean wa Juve wa Inter de Milan yari kapiteni wa Inter de Milan yari kapiteni wa Slovenia atangura yo kandi tubona Handanovic abisanije na Jan Sommer na Onana Samir Handanovic abisanije na Onana agisamira Inter de Milan yari titirere muri Slovenia ibaze bro Oblak ari mu bencher hari gihe umuntu agira ivyago rero akajya kuri bench y'igihugu kuko mukuru wa kuko ni were bro muri imyaka 10 n'itanu heze kuva 2010 nta muzamu nzasumba ni were je naco kwiyumvira so bivuga ngo iyi ari okazi yo kuvuga ngo aramubisiye nawe ngukine none wowe uravuga ngo uragwanira umwanya ko mumenyereza ari wa decide abatangura bro ndakubwije ukuri Juan Garcia wo mu Espanyol uyu ntazopfa mwicaritse oya nagende nagende araba ahantu aronka kunyungu ziwe zimbere kuko nizera ngo yo gukina imbere bro ku myaka 3 canke nayo basigaranye imbere yo gukina n'abadage baramukeneza izo service yozi bahereza kandi mu gikombe cy'isi bagiye bafite umugabo yitwa Andre Stegen mwiza yatoye urwego rwiwe twabonye muri mu kiringo cy'imyaka 10 muri Barcelona uko munganisha na ba Baumann oya ntivyoshoboka
birashoboka ashobora kuba ari gardien nimero ya mbere abadage bakoresha mu gikombe cy'isi. Ni ibyo kuri Marc and ter Stegen mu ikipe rero ya FC Barcelona we amenyesha